Nô che i sin fuarts, i vin di puartâ las deboleces di chei mancul fuarts, cence pensâ nome a ce che nus mecje a nô. Ognidun di nô che al ciri di contentâ il prossim in ce che al è ben par lui, par tignîlu sù. Di fat, ancje Crist nol à fat ce che i plaseve a lui. Anzit, come che al è scrit: Las ofeses di chei che ti ofindin a son colades sore di me. Di fat, dut ce che al è stât scrit prime, al è stât scrit par istruînus nô, di mût che cu la pazience e cu la consolazion che nus vegnin de Scriture, i podìn vê la sperance. Il Diu de pazience e de consolazion us dedi di volê, tai vuestris rapuarts fra di vuatris, las stesses robes sul esempli di Jesù Crist, di mût che cuntun cûr sôl e cuntune bocje sole i glorificais Diu, Pari dal nestri Signôr Jesù Crist. Par chel, acetaitsi in amicizie un cul altri, come che ancje Crist nus à acetâts nô, a glorie di Diu. I vuei dî che Crist al è deventât servidôr dai circuncidûts, par mostrâ che Diu al è di peraule e al à colmades las promesses fates ai paris. I paians, invezit, a glorifichin Diu pal so bon cûr, come che al è scrit: Par chest ti laudarai framieç dai popui, i laudarai il to non cu la cjante. E al dîs ancje: Gjoldît, popui, insieme cul so popul. E ancjemò: Laudait il Signôr, ducj vuatris popui, ducj i forescj che a cjantin la sô glorie. E Isaie al reonç: De lidrîs di Jesse e vignarà fûr une menade, chel che al ven fûr a regi i popui. In lui a speraran ancje i forescj. Il Diu de sperance us incolmi di ogni sorte di gjonde e di pâs inte fede, par che i podîs vê bondance di sperance cu la virtût dal Spirtu Sant. Personalmentri, i soi convint, fradis miei, par chel che us rivuarde, che i sês incolms di bontât, plens di ogni science, in grât ancje di coregisi un cul altri. Cun dut chel, us ai scrit cuntun ciert coragjo, in part par ricuardâus ce che za i savîs. Lu ai fat par vie de gracie che mi è stade dade di Diu, di jessi servidôr di Jesù Crist pai paians e consacrât al Vanzeli di Diu, par che i paians a deventin une ufierte acetabil, santificade dal Spirtu Sant. E je cheste in realtât la mê braure in Jesù Crist, pes robes che a rivuardin Diu. Di fat, no mi permetarès di dî nancje une peraule a rivuart di chestes robes, se nol fos stât Crist a fâles mediant di me, par che i paians si plein a la ubidience, cu las peraules e cu las vores, cu la fuarce dai spiei e dai meracui, cu la virtût dal Spirt. E cussì, partint di Gjerusalem e slargjantmi tor ator fin tal Iliric, i ai za finît di predicjâ il Vanzeli di Crist. Mi soi fat però un pont di onôr, di predicjâ il Vanzeli nome là che nol jere ancjemò rivât il non di Crist, par no fâ sù sore de fonde butade di un altri. Ma come che al è scrit: Lu viodaran chei che no ur jere stât predicjât, e chei che no vevin sintût a fevelâ a capissaran. Ancje par chel, plui di une volte no ai rivât a vignî li di vuatris. Cumò però, che no ai plui cumbinazion di lavorâ di chestes bandes, vint za di ogni rums une grande brame di vignî a cjatâus, cuant che i larai in Spagne, i speri passant di viodius, e cussì mi darês ancje une man par lâ di chês bandes, dopo di vê gjoldût almancul un fregul de vuestre presince. Pal moment i voi a Gjerusalem, par ufrî un servizi ai sants. Di fat, la Macedonie e l'Acaie a àn vude la idee di fâ une colete pai puars che a vivin framieç dai sants a Gjerusalem. A àn vude la idee parcè che a son in debit cun lôr. Di fat, se i paians a son vignûts a spartî cun lôr i bens spirituâi, a àn di ufrîur un servizi sant par chel che al rivuarde i bens materiâi. Cuant che i varai finît dut chest e ur varai presentât uficialmentri chest risultât, i larai in Spagne, passant par li di vuatris. I sai che vignint li di vuatris, i vignarai cu la plenece de benedizion di Crist. Us racomandi alore, fradis, par Jesù Crist nestri Signôr, e pal amôr che al à spandût sore di nô il Spirtu Sant, di scombati insieme cun me tas preeris che par me i fasîs a Diu, par ch'i puedi parâmi di chei che in Judee no crodin, e par che il servizi che jo i fâs lant a Gjerusalem ur plasi ai sants. Di mût che rivant li di vuatris cun gjonde, se Diu vûl, i puedi polsâ e rinfuartî il gno spirt cun vuatris. Il Diu de pâs ch'al sedi cun ducj vuatris. Amen.